NBC telekanalınıñ jurnalisti Qırımğa qanunsızca kelip çıqtı. Özüniñ reportajınıñ başında Kir Simmons Rusiye topraqlarından qanunsızca qurulğan Qırım köpüri üzerinden tren yolunı qullanıp Qırımğa kete. Yani işğal etilgen Qırımğa o qanunsızca kire. Ukraina Tış işleri nazirligi özüniñ takbihini bildirdi ve Ukraina uquq qorçalayıcıları tarafından diqqat etilgenini qayd etti. Відвідання тимчасово окупованого Криму з території Російської Федерації є порушенням законодавства України. Для порушників передбачена правова відповідальність. Зокрема, іноземцям за такі дії також передбачена заборона в'їзду в Україну. Компетентні органи України нині встановлюють обставини незаконного відвідання журналістом NBC території Криму. Qırımdaki insan aqları bozğunlıqları ve repressiyaları aqqında Simmons eki çift söz ayttı. Qalğan vaqıtnı ise Putinni ve rus arbiylerini maqtamağa masraf etti. Eñ müimi ise yarımadanıñ işğalden qurtarılmasınıñ kerek olıp olmağanı aqqında fikirler yürsetti, çünki onıñ fikirince, yerli sakinler Ukrainağa qarşılıq kösterecek. Özüniñ bu kibi mesajlarını sadece Keriç soqaqlarında laf etken eki insannıñ fikirinen tasdıqladı. Russian or Ukrainian? Russian, Crimea конечно. is Russian. Да. NBC jurnalisti tezden rus propagandacılarınıñ qaramanı oldı. Söz sırası, Kir Simmons ilk defa olarğa oynamay. Keçken sene oktyabr ayında o Kazahstanğa kelip çıqtı. Anda o, özüni Belarus prezidenti ilân etken Aleksandr Lukaşenkodan intervyü aldı. Bütün dünya Lukaşenkonıñ resmiy prezident olaraq tanımağanına baqmadan, Simmons onı maqtamağa toyamadı. Ondan Putinniñ ruhiy vaziyeti ve ğarbiy ülkelerniñ basqısına nasıl dayanğanını sordı. Bular içün amerikalı jurnalist Belarusnıñ resmiy devlet kanallarınıñ canlı yayınına çıqtı. President, Keir Simmons from NBC. Good to meet you. Спасибо, что согласились уделить время. Мы очень признательны вам. Appreciate it. Qayd etmeli ki, Kir Simmons Qırımnı qanunsızca ziyaret etken ilk yabancı jurnalist degil. Bir qaç afta evelsi biz onıñ fransız meslekdeşi, Le Figaro mecmuasınıñ jurnalisti aqqında tarif etken edik. O vaqıtta Alen degen jurnalist Ukraina qanunlarına baqmayıp Qırımğa qanunsız yollarnen barıp çıqtı. Anda o, ihanetçi ve Safari Park Taygan reisi olğan Oleg Zubkovnen körüşken edi. İşğalciler panikada. Tavşan Bazar, Perevalnoye, arbiy bölüginde bulunğan rus arbiyleri işğal etilgen Qırımdan qorantalarını çıqara. Ukraina Baş ştabında bu kibi tahliyeler olğanını qayd eteler. Bu sene yazda Qırım küneşi altında raatlanmağa istegen ruslarnıñ sayısı daa da azaldı. Rusiyeniñ turist industriyası birliginiñ reisi keçenleri işğal etilgen Qırımğa kelmege istegenlerniñ sayısı azalğanını bildirdi. Onıñ bilgilerine köre, keçken senenen qıyaslanğanda bron miqdarı 70 fayızğa tüşti. İşğalciler Qırımğa ketken yollarnı quvetleştire. Müessiselik Amerikan institutınıñ tış ve mudafaa tedqiqatları boyunca bölginiñ hadimi Breydi Afrik özüniñ Twitter saifesinde sputnik resimlerini yayınladı. Resimlerde işğalcilerniñ qazma çuqurları ve qoraları körüne. Resimlerge köre, işğalciler mudafaa işlerini Krasnoperekopsk, Armân, Preobrajenka ve Herson vilâyetinde yapmağa devam ete. Bunen beraber, mudafaa qazmaları ve qoralar Novoalekseyevka, Çonğar ve Canköy civarlarında qurulmaqta. Bahmutta vaziyet şiddetleşe. Rus işğalcileri şeerniñ Ukraina mudafaacılarına kelgen teminatlar yollarını kesmek içün elinden kelgenini yapa ve asker tecizat qızğanmay. Ukraina Baş ştabında qayd etkenlerine köre, duşman Bahmutqa dört yöñelişten kirmege tırışa. Şeerde vaziyet ğayet ağır. Duşman top mermilerini ve bombardımannı toqtatmayıp saldırmağa tırışa. Buna baqmadan, Ukraina savunucıları işğalcilerge ateşli cevaplar bereler. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а ракетники і артилеристи уразили 9 районів зосередження живої сили та район зосередження озброєння і військової техніки противника, а також дві позиції зенітно-ракетних комплексів, станцію РЕБ та склад боєприпасів. Zaporijjâ vilâyetinde Qırımğa ketken hırsızlanğan Ukraina boğdayınen yük trenini kördiler. Şaatlarnıñ çıqarğan videosında körüngenine köre, söz tahminen 30 vagon aqta kete. Bir vagonğa 60-70 ton sığsa, umumen alğanda 2000 ton boğday hırsızlanğanı aqta aytmaq mümkün. Buña beñzegen vagonlarnı keçken sene Berdânskta da kördiler, onı deñiz yolunen çıqara ediler. Ukrainadan boğdaynı ekseriyetnen deñiz yolunen çıqaralar. Misal olaraq, keçken sene dekabr ayında boğday Berdânsk limanından çıqarıldı. Keçenleri ise Mariupol limanlarında da aynı vaziyet köründi. ATR telekanalı uyduda yayınını ğayrıdan tikledi ve endi işğal etilgen Qırımda seyir etilmesi mümkün. Astra 4A uydusına buyurıñız. Transponder 11766, tezligi 30.000, polârizatsiyası gorizontal şekilde H, hata tüzeltmesi 2'de 3. Evelden olğanı kibi biz kabel bağlarında da barmız. Eger interaktiv raqam şekilli telekörüv sizlerge daa oñaytlı olsa, bizlerni Megogo, Divan TV, Ol TV ve Lanet TVde seyir ete bilesiñiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine de abune olmağa unutmañız. Böylece beraberlikte işğal etilgen Qırımda boysunmağan vatandaşlarımıznı informatsion şekilde desteklemege yardımcı ola bilesiñiz.